Yo, hi guys. Dumelang bana ba kwa hae le kae? Dintang, iralang feter. Jo, ke tshwere ke hala. Ka rwetse ke nka lwala. Ke ntse le mo letsatsing. Ke re ke le check-eng. Bathong nyakise motho. Tšhomi o sa monyabo o tla itlela. O ka re kwatile ko tlo fisa man o itse like mo ke mo network e bethang pilo a ntlela ene he nka shifta mo ke tsela network e doors khale ke sa o bone a ke re wa itse re ke le mo hae ngwana kwa ya o ira le ka network ke tseo tšhomi live e thomile what time kone e thoma nuso guys nna ke sa ira taba ya tsekeleke ne and ba re o tla hama scroll Sunday scroll every weekend no ke kale nyana ke tlile mo hae hi Masiho inwa ino ne ish like ke tshwere ke hala ka mo ke fisela ke letsatsi ish just that ke nnetse network ke tsela ke re nese ya rona ashe ngwana ko hae mara nna ke re o yo o mmona o ra gore ke se ke nyako tlhapa ngwana mmane kwa birthday ka tšeko so ke tsela kona ke fetsa o kolomaka kona ke fetsa irang e tla ke tlo peita awa ke tla peita ke mmaka wena mara o ra re ke sa peitiwa mara ashe metsime ashe mmake ahe ma ne ke sa dumedise ena yo ngwaditse ba miseletsa o re kana ba dumedise wena yo ish mara ke la re dumedise wena mara hello you betile ke ho fianko o le kae o ya kae we bone miss call yo dintshang fela like dintshang potseng ditaba ke borile ke nyako tlapa no ke beile metsi ba re hara loose good sa betha bana wena yo no itse ke rate like matsime le irang letsatsi tjo ngwana ko hae tjo wena wa tlala ka mo ke di hala melo machine ko re bile ne ke ja lo e ja mara ke tlo ba shapo itse ke tlo ba shapo ngwana ko hae wa ra fela mara wena le date re ke silela jol wa tsankra jola ngwana ko hae mara kanking ko re tsantse ke hello tsantse ke bolela ka eta ba sorry matsime fetere ke le botseng ditaba so nna ngwanyana o ne ba re utsa o ikitsa ba letse a rate bana ba ba stod ka itse a kere ngwana semmae ke ne ke nyako mo rasetsa tloema ke re gona a nyako chifta no ba re di-goddess tsa gago o di khela kaeng ka mmuso ngwana ko gae mare ke khale ke sa dikhe ayaya ngwanyane se semane tsukudu o tlile lo tsa o tlhapa a šupeteke yalo
utlwile ke re ko misa mizinking a ke re ko mmolo ene le nna ko inamela pe le nna ke ngwana dintshang maka lo tlhapa ke re nna ke tepietse metsi le wena o tla tepiela ke re o khethile o tshela ka marantong yana thank you sis ya ke re ke leboa mma The Bluetooth device is ready to pair. Are tsa motlhapa mara a se salla pila lo le sirileng mai kwa ka a o salla pila o bona go potile lo pote re tsa motlhapa ke betse nna wena o tlhapa ka o tone le kae bana ba kwa hae katsi maripila ke nna la jaka ha ba bona mokekolo wa bifile ebile a le yo mosetla ba yang mola ba reng live kan so rasta mo ra tlhapo le live ayo tlhapo ba re mangwira reng a re mani ba re ba shile ba re ke mang ngwana te bo ali one kwa ena le bontse ba mola ba je go dipitse wa ya ka wena ha ba ba file tšhelete ba ja mo dipitseng tsela tsa mola wa ya ka wena ba rekisang reng rora ka he ba bona mokekolo wa bifile ebile a le yo mosetla ba yang mola ngwana kwa hae khopela se-charger re wa utlwa se reng ke nyako re tsa mo charge ke nyako re tsamaye ka sone wa half nje just for control nayan e tla mo mama ngwanaka sorry ne ishino ba lore ke bona wena ke bona papa hao so enga ela itswalla mo wena sorry ke re ngwanaka o tshwana le yena ish nar e tla baby e sherihu bana ba kwa haetsitse ba ntlwaetse kere na ro rata so big hi tsekeleke tsa motlhapa sesi ya kere gape le tshaba metsi ka tlala ngwana kwa hae ke tlala patile ngwana kere re ke tsamayeng bana ba kwa hae matsume mana e re ke le botseng ke re bana ba kwae letsatsi le nyaka o kare o na le bolwetse bola kere le nna ke na le bone le mpona ke ntse so ke taba tsela maka ouch eban era lagbo habolida sure motho a daydriki tshwanetse ke ko bontshe girlfriend a daydriki ne tshwanetse ko bontshe yena e re ke tsamayeng e re ko tlhapang e ke lebegeng pila ke tsela like nna sene o re botsa ditaba a ke sa le botsa le tla di bona pila ka osane re o bia metsi tu metsi ala a bidile a re ya wa birthday ya ngwanyana o tshwara bokae o jea ke seise kere yanong ke nyako o fila bjang o tshang e tla o itse re o nyako tswalela ke mmotsa kere o fila bjang ke re wa birthday ba re rinto ra o kopa kane o itse wa reng ngwana ko gae happy birthday ba re happy birthday a ke re wa mmo tla be tshwanetse ke rasane le ena a gano tlhapa ere ke re bontsha nna le ngwanaka ne sane ko ngwa fela e tla sa kwata ke sorry mara bona o te tlatsa ditšhila bjang bo
Ana o nkentshe fela, o ole. Sorry, umpatha. Sorry, kukana yani yana ko kwela dijana. Sorry, mukukenya. Hayi man, thetsa, o bone ke tla nako. Tsebirang ba re ya lwala ntho eo. Mara ke re bana ke no kan mana Ke ka o lwadisa moo. E lwadisa mang? Wena. Wa tswana ro e tswa mos. Katla. He ba bana mo ke kula a re tla o bina otherwise a o je cake. Are bin otherwise a o je cake. Robot. Kana bobedi ke sa. Okay. Robot. Khali bakhari. Wah fakir sa. Ari. Shita. Gaga. Futsal go bina top. Otherwise a o je cake. Se snack falletse. Nakela pile. Batho bana ba kwa e re nna go tlhapang akere. Hai. Tiela. Tjo. Ka mmemao. Ke la pile. La bona re nka se boreke le teng. Le bona he ke steng like balla cause ba re ka ba tshisa. A ke re lihle. Re tsa motshela metsi re tlhapeng. Yo bana ba go ha e shitila pile akere. Re dio tsanang di bata. Di tlhapeng. That's the feather, eh? E go morao. Wa joko wena. Yo.